Ih hnyangx wuov 2023 hnyangx oc, nduov maux hnyangx, yie mbuo mienh gorngv San Pablo, Richmond yiem Meiv Guoqv, yiem naaiv Jaa-Siou Saengv, California. Yie mbuo siang-hnyangx, yie mbuo jiex hnyangx, yie mbuo naaiv mbuo Iu-Mienh zorng daaih nduov baaix hnyangx oc. Baaix zeqc naanc, baaix cuotv mingh aqv, baaix fuqv-loc nzuonx. Mbuo yietc zungv tengx jienv mangc oc, nor zorng duqv kuh mangc aqv. Zorng, naaiv mienh yaac daaih camv nyei oc. Ih naaiv buangv nzengc mi'aqv.